sebelumnya perkenalkan, nama saya Quratul Aini Dwi Agustin dengan NIM 062111535012. Di sini saya akan mempraktekkan anamnesa pada kucing dengan kasus batuk untuk memenuhi tugas diagnosa klinik veteriner. Selamat menyaksikan. Selamat pagi. Sebelumnya dengan saya Dr. Quratul Aini Dwi Agustin. Ibu namanya siapa? Nama saya Sally, dokter. Sally. Terus nama hewannya? Namanya Koko. Halo Koko. Ini kira-kira umur berapa ya Koko? Ini umur 4 bulan, dokter. Oh, udah 4 bulan. Ya, Terus jenis kelaminnya? dia betina, dok. Oh, betina. Kira-kira keluarnya apa ya? Akhir-akhir ini tuh dia kayak sering batuk gitu, dok. Dan kayak suara nafasnya tuh berat. Terus batuknya udah berapa lama kira-kira? Sekitar kurang lebih 3 hari ya, dok. Oh, tapi nafsu makannya normal? Normal. Terus kasusnya gimana, normal? Normal aja, dok. Oke. Terus sebelumnya udah pernah divaksin belum? Belum ya, dok. Oh, belum. Iya. Nanti divaksin secara rutin ya. Tapi kalau pemberian obat cacing, Belum juga, dokter. nanti juga diberi secara rutin ya. Iya, dok. Terus ini dia dikandangkan sendiri atau gimana? Kalau malam dia di kandang sendiri, tapi kalau siang ini kita lepas sampai sore di rumah di rumah. Oh, oke. Ada kucing lain nggak selain Koko di rumah? Ada 2 saudaranya. Nanti kalau bisa dikandangkan sendiri ya untuk mencegah penularannya. Untuk selanjutnya saya observasi terlebih dahulu ya pemeriksaannya. Duduk di sini dulu kakak. Ya.